¿Esto llaman fortaleza? Muros de adobe, cañones de museo y campesinos con sombrero. 1 hora, señores. 1 hora, y estaremos tomando café en la plaza, dijo, con el mostacho bien peinado, un oficial francés mientras señalaba con el guante los cerros de Guadalupe y Loreto. El brillo en sus botas parecía de espejo. El acero de su sable rebotaba la luz como si ya presidiera una victoria. Son rancheros, borrachos con machetes. El eco de la burla se pegó a las piedras y a las banderas húmedas. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que prometieron resolver en 60 minutos se convertiría en 6 de fuego, humo y barro resbaloso. Esa confianza era pólvora mojada a punto de encenderse con la primera chispa mexicana. El aire olía a cuero engrasado y a lluvia vieja. 1 hora no era nada para un país que mastica las horas y las devuelve en plomo. En el otro lado, el silencio pesaba más que los uniformes. Manos curtidas tensaban correas, revisaban pólvora, acariciaban culatas astilladas con cuidado de familia. Entre los muros, la madera chamuscada de una puerta hablaba de días de preparación. Nadie improvisaba por capricho. Todos ajustaban lo necesario para que cada tiro hiciera daño. Se oía el crujido de botas remendadas, el aliento contenido de quienes ya habían cavado zanjas, montado barreras de carro y puesto sacos de maíz como parapeto. Había una bandera agarrada por un cadete con nudillos blancos. El paño manchado de barro pero alto, terco, firme. 1 hora, repetían entre dientes, y el resentimiento se volvía disciplina. Llevaban semanas escuchando que Europa venía a civilizar, a poner emperador, a dictar modales. Pero este suelo no entiende de protocolos. Aquí mandan la paciencia y la puntería del que conoce el viento, la costumbre de masticar susto sin soltar la cuerda del fusil. No llegaron a un campo vacío ni a una ciudad dormida. Llegaron a Puebla mientras mayo traía una lluvia fina que pegaba los cabellos a la frente y convertía el llano en una trampa de lodo. Los franceses venían de ganar lejos, con tambores seguros y uniformes recién planchados, convencidos de que la pólvora mexicana era humo decorativo. 1 hora, apostaron. 1 hora para que los lanzaran en canciones y periódicos. Lo que no entendieron es que México había hecho de la espera su arma, que donde vieron arcillas y adobes, había memoria de asedio, que cada piedra suelta en la subida a los fuertes tenía nombre y dueño. Se habían burlado del acento, del sombrero, del machete. No vieron la mirada. Los ojos de los serranos de Zacapuaxtla, de los guardias nacionales, de los artilleros con pólvora húmeda, se clavaban en el horizonte con la promesa de cobrar caro cada metro. Ese cobro empezaría con la primera descarga. A la orden de un corneta impaciente, las columnas francesas se desplegaron con exactitud de desfile. Bayonetas en alto, casacas cerradas, la mariposa de los tamborileros marcando un compás que parecía invencible. Subían con ritmo, como si la colina fuera solo una escalera de palacio. 1 hora, repetían algunos, confiados. Desde arriba, la respiración mexicana se acompasó con el viento. Ahora, murmuró un capitán con la voz raspada por el tabaco. El cañón viejo, de metal opaco y tuercas nuevas, parpadeó con una lengua naranja. La bala se llevó astillas de aire, polvo de cal y la primera fila de gallardía. El estruendo llenó la garganta con ese sabor denso de azufre. En la bajada, un tambor rodó, el cuero golpeando lodo con un sonido sordo. El primer impacto arrancó no solo hombres, también la sonrisa, satisfecho de los que se creían invitados a un paseo. La respuesta no vino como una avalancha aparatosa, vino como un latido. Fusil tras fusil, desde troneras húmedas, desde huecos en la muralla donde cabía apenas un hombro.
el golpe de la chispa, el humo blanco que se pegaba al bigote, el hombro morado por el retroceso. Cada tiro era un «aquí estoy», que bajaba por la colina. Los franceses intentaron formar bajo fuego. Elevaron el estandarte para recordar quién mandaba, pero el paño bonito no detiene plomo. Cayeron sombreros de ala ancha junto a kepis elegantes. La tierra no miraba uniformes, absorbía sangre sin distinción. Los acapoaxtlas, con machete colgado y fusil humilde, no retrocedieron. Una mujer detrás de la línea alcanzó un cuerno de pólvora con manos negras de hollín. «Despacio», dijo, y el soldado respiró. Apuntó. Apretó. La bala tocó metal francés a distancia que dolía como bofetada. La hora se quebraba. Volvieron a cargar. «Orgullo obliga», dijeron con los ojos. Ajustaron bandoleras, gritaron en francés palabras que sonaban como órdenes del mar. Subieron de nuevo, botas hundiéndose en una mezcla de agua y terrón que convertía cada paso en un peso extra. Desde los fuertes, los mexicanos cambiaban de posición como sombras. Nadie desperdiciaba pólvora. Nadie se levantaba para lucirse. Un sargento viejo enseñaba con dedos sucios cómo apoyar el cañón en una piedra, cómo exprimir el gatillo suelto para que el tiro no se fuera al cielo. La artillería, esa chatarra según el invasor, tose de nuevo. Un tubo feo atornillado a madera dio una patada y escupió metralla sobre la compacta geometría de casacas azules. La línea bonita se abrió en huecos feos. 6 horas, masculló alguien sin reloj. La promesa francesa se volvía una deuda con intereses. En medio del humo, el general Ignacio Zaragoza no gritaba, sostenía. Su voz no era de desfile, era de horno de pan, cálida y firme. No disparen sin cara enfrente. No persigan cuesta abajo. Que el enemigo sude, ordenó con simpleza, y la simpleza sostuvo la muralla. En los corredores, un joven cadete no soltó la bandera, aunque el asta rajara su palma. Los nudillos blancos, la tela pegada al barro, los ojos abiertos como si velara a un pariente. En la ladera, los caballos franceses resbalaban. Sus ojos rodaban mostrando blanco. El hierro de las cerraduras patinaba en una grieta brillante que olía a lluvia. Los tambores se volvieron más nerviosos, menos perfectos. La música exacta de Europa chocaba con la respiración cansada de un país que no iba a abrir la puerta por cortesía. Francia prometió una hora. México le acercaba el reloj a la cara, segundo por segundo, con humo. La tercera subida fue la más cerca. Guiados por su honor, los oficiales apretaron las filas, sacaron sable como si el brillo abriera caminos. «Adelante, adelante», dijeron con la mandíbula tensa. El aire se espesó y la colina pareció crecer. Desde arriba, los campesinos miraban sin parpadear. Un viejo con bigote canoso le pasó a su hijo una cartuchera que olía a cuero húmedo y sudor rancio. «Recuerda, respira». La mano del muchacho tembló, sin pena, sin vergüenza. El miedo no lo empujaba hacia atrás, lo obligaba a apuntar mejor. Un cañón mal mantenido dio un estornudo y se negó a disparar. 2 hombres le hablaron como a un caballo terca, golpeando con cariño la cureña, y el monstruo vomitó una descarga que rompió una escalera de asalto. Los franceses, aturdidos, mordieron tierra. La hora soñada se les escurría por los guantes. Entre contracargas y descargas, la lluvia se apretó. Gotas gruesas pegaban la pólvora a los dedos, convertían el humo en un velo que ardía en los ojos. El olor densísimo a pólvora mojada raspaba las gargantas. Un grupo de serranos bajó unos pasos a machete, no para lucirse, sino para arrancar un estandarte que se atrevió demasiado. El metal contra metal dejó chispas verdes. Un francés alzó sus manos para pedir respiro. No lo remataron, lo empujaron cuesta abajo con un golpe seco. «Vuelve a decir una hora», murmuró uno,
y regresó al parapeto con la misma calma con la que había salido a espantar gallinas. La disciplina no era de academia, era de necesidad. Nadie había jurado morir por un uniforme. Todos habían decidido no soltar el suelo donde pararon a sus muertos y bautizaron a sus hijos. Allí se sostuvo la línea. El enemigo pidió cañones más cerca. Los arrastraron con correas, con gritos en otro idioma, con botas chapoteando. Intentaron abrir una boca de fuego que destripara el muro. El metal tronó con un rugido más gordo. Piedras volaron como aves toscas y astillaron la madera de una puerta. La tierra tembló bajo los talones y un niño que cargaba agua se cubrió la cabeza con el delantal de su madre. Volvió a levantarse, el jarro más pesado por el barro, y siguió hacia la línea de arriba. Nadie lo miró como héroe, lo miraron como parte del engranaje. La pólvora mexicana contestó de a tandas, como tambores de milicia que entienden el ritmo de la lluvia. Los franceses quisieron apurar, como si el reloj los humillara por capricho. Justo ahí, la colina, tosuda, creció otro medio metro. Se escuchó el relincho seco de caballos que no querían subir más. El hierro de las espuelas pegó contra las barrigas sudadas. Un oficial sacó pistola corta para recordar su jerarquía. Disparó al aire, más para imponerse que para matar. Los mexicanos alzaron la vista y vieron la vacilación. En ese hueco, como zorro que siente la debilidad del perro fino, apretaron el disparo. Una descarga cerrada arrancó una hilera ordenada. Hombres que nunca habían caído cayeron con un sonido común, como sacos soltados. Entre el humo, un cura con sotana remangada dio la absolución en voz baja, los ojos rojos de humo. Luego volvió a pasar cartuchos. El barro le manchó la cruz. Nadie dijo palabra. El mundo se había reducido a respiraciones contadas, a dedos que apretaban madera húmeda, a miradas que no pedían permiso. La hora se había ido. El orgullo francés empezó a pedir auxilio con la mirada. Signos de alarma cruzaron las filas azules. Mensajeros corrieron cuesta abajo, con la lengua pegada al paladar, la cinta de sus gorros chorreando agua. Pedían refuerzos, pedían ajustes, pedían algo que no existía, que el terreno obedezca. Zaragoza, con el poncho sobre los hombros para esquivar la llovizna, no levantó la voz. «Aguanten, que se rompan ellos». Un ayudante anotó con lápiz mojado un par de palabras en papel que ya se hacía pulpa. Aún así, la orden viajó. A la derecha, los guardias nacionales cambiaron de sitio una pieza que chirrió como una carreta vieja. Al disparar, la chispa voló a ras del suelo y levantó, junto con piedras, el orgullo de un capitán que llevaba una cinta de colores en el sombrero. Era un comandante de pueblo, sin academia, con sentido del terreno tatuado en los pies. Esa mezcla de serenidad y coraje sostuvo la tarde. 6 horas de fuego y humo no son una frase. Son la piel ampollada por la humedad, el aliento que huele a pólvora y miedo masticado, el estómago vacío apretado por la determinación. Son el silbido de balas que no ves y que de pronto rompen madera justo a la altura donde estaba tu cabeza. Son las manos sangrando sin escándalo al cargar un cañón que se calienta y se enfría como animal vivo. Son ojos que lloran por el humo, no por la pena. Son botas que pesaban 1 kilo y ahora pesan 4, y aún así suben un escalón más del parapeto para ver mejor la siguiente acometida. Mientras tanto, allá abajo empezaron a olerse las dudas. El perfume caro de las carpas francesas ya no cubría el hierro en la lengua. El reloj, ese juez impasible, marcaba una humillación larga. Los periódicos en ultramar hablarían de disciplina y de azar, pero los hombres ahí sabían la verdad simple. Se toparon con un país que no se arrodilla. Cada intento francés de rehacerse chocó con una economía feroz de disparos.
El humo tenía dueño. Subía de los fuertes y no se disipaba porque el viento decidió quedarse del lado mexicano. Un joven de la sierra, con los pies fríos y una medallita colgándole al cuello, recordaba el consejo de su abuelo: nunca dispares por coraje, dispara por necesidad. Enfrente, un oficial europeo, con el rostro salpicado de barro, que parecía maquillaje triste, miró su reloj de cadena y apretó los labios. La hora pasó. Pasaron 2. Pasaron 3. El orgullo, ese animal, se volvió carga. Y cada vez que subían, alguien arriba, con acento de maíz y quebrada, les quitaba otra pluma. La tarde se fue poniendo pesada como sábana mojada. Las nubes bajaron y el mundo se achicó a unos metros. En esa cortina, los franceses ya no sabían si subían a un fuerte o a un laberinto. Sus botas se hundían hasta el tobillo. El lodo hacía un sonido obsceno al soltar los pies. Los mexicanos no abusaron del momento. No bajaron todos a rematar. Sostuvieron sus posiciones. Dejaron que el enemigo se desgastara, que cada músculo gritara de fatiga. Un tambor mexicano, viejo, con parches remendados por una costurera, marcó un ritmo bajo que no buscaba intimidar, buscaba unir respiraciones. No se muevan si no es para algo, dijo alguien con voz de padre. El respeto a la colina, a la zanja, a la piedra con musgo que había salvado una vida, fue absoluta. Así se gana tiempo, sin prisa, con terca cordura. No faltó el intento de rodear. Un destacamento francés buscó el lado menos empinado, pensando en sorprender por el flanco. Pero esa tierra ya estaba aprendida por ojos que pastorearon ahí, por pies que conocían dónde el terreno se hace traicionero sin aviso. Los hombres de la Guardia Nacional de Puebla, con chalecos gastados y sombreros empapados, aparecieron entre nopales como si la tierra los pariera. No gritaron, no se declararon, dispararon a distancia de voz. El eco rebotó en las pencas y el verde brillante se llenó de hojas cortadas por balas. La sorpresa cambió de dueño. Un francés se quedó mirando su mano, agujereada en limpio, como si no entendiera. La sangre se mezcló con la lluvia y la tierra bebió sin saber que estaba bebiendo soberbia. Los oficiales insistieron. Hubo una orden que sonó hueca: avancen, y se escuchó más como ruego que como mando. La banda intentó un paso marcial para despertar el valor que la colina adormecía. El metal de los instrumentos se enfrió, y los dedos se pegaron. Del lado mexicano, un soldado dejó la culata un segundo para frotarse el pecho, como si se quitara el frío. Luego volvió a subir el arma y esperó la cara que su sargento le había pedido. El disparo fue limpio, corto, definitivo. Otra fila se desarmó. Otra promesa se hizo añicos. Francia había jurado un paseo. Encontró una fogata que no se apaga con lluvia. Encontró a un país que no se impresiona con bigotes bien peinados ni con botas de charol. Eso lo entendieron tarde, con el reloj en contra y el barro hasta la rodilla. Mientras los relojes de cadena se volvían enemigos, la memoria de quienes sostenían los fuertes se volvía aliado. Ese cerro había visto antes a soberbios. Ese muro había sostenido santos y balas, procesiones y asedios. Cada grieta les hablaba al oído: resistan. Un artillero con cicatriz en el cuello acarició la culata del cañón como si fuera la crin de una yegua. Una más, dijo, y el monstruo de metal tosió con dignidad vieja. La metralla salió en abanico, y el abanico no llevaba flores, llevaba plomo. Las casacas, que parecían pintura en un cuadro, ahora eran telas rotas pegadas a piel temblorosa. Alguien, abajo, miró hacia atrás, buscando una señal de retirada. No llegó. Llegó, en cambio, otro relámpago pequeño desde arriba. Los botines con suela nueva patinaron por cuarta vez. El reloj marcó la humillación en números fríos. A mitad de la tarde,
Cuando cualquiera habría pedido tregua, el lado mexicano pidió silencio. No para rendirse, para afinar. Un capitán cambió de lugar a 3 tiradores que entendían de viento. Un joven dejó su puesto para llevar agua a un viejo cuya respiración ya era silbido. El agua, turbia por el barro, supo a milagro. El viejo sonrió sin dientes, se limpió con el antebrazo y volvió al Mira. El humo, que se colaba bajo el sombrero como un visitante insistente, se quedó. Y a nadie le molestó tanto como para ceder. Los franceses, al ver ese reacomodo silencioso, lo malinterpretaron. Creyeron ver flaqueza. Subieron otra vez. Y otra vez la colina dejó que gastaran piernas. Otra vez, el zumbido de balas los devolvió a la realidad. Otra vez, un oficial descubrió que su sable no aparta granizo de plomo. El barro había borrado las diferencias de brillo. Ya no había botas que reflejaran el cielo, ni botones que hicieran guiños bajo el sol. Todos estaban manchados. Pero había una diferencia que no se enlodaba: la decisión. Arriba no retrocedían. Abajo, la insistencia empezaba a volverse terquedad sin brújula. Un clarín francés lanzó una nota larga que se quebró en medio, como una rama húmeda. Una respuesta desde arriba, apenas un golpe de tambor, dijo sin palabras: «Aquí seguimos». Un soldado mexicano, cansado, se sentó un segundo en un escalón de piedra. Juntó las palmas, no para rezar, para calentar los dedos entumidos. Un amigo le tocó el hombro y le dio un trozo de panocha. Masticó lento, trago de pólvora y dulce mezclados. Se limpió la boca con el dorso y sin ceremonia volvió al parapeto. El reloj marcó otra media hora. El coronel francés que se había reído primero ya no levantaba el mentón. Tenía la barba tiesa de gotas y el ceño hecho una sola línea. Miró a sus hombres buscar aire y sentido. Miró el cerro, que a la mañana parecía un trámite, y ahora era un juez silencioso. Quiso una carga decisiva. La pidió con los ojos que todavía mandaban. Sus oficiales, fieles al manual, ajustaron faldones, alisaron con la mano un fleco, como si ese gesto mecánico curara el miedo. Subieron con el cuerpo atajando el temblor de las piernas. Arriba, las manos campesinas no temblaban menos, pero estaban entrenadas por la vida a resistir temblores más largos, sequías, deudas, malos años. Ese entrenamiento invisible sostuvo el fusil justo el segundo extra que hacía falta para apuntar. La descarga salió clavada. El coronel dio un paso más, como si no hubiera oído. Luego cayó, y su guante blanco tocó barro. El estandarte francés que había prometido ser adorno de plaza, terminó estorbando. Era un blanco que guiaba la puntería sin querer. Cada vez que lo alzaban, una lluvia de plomo lo obligaba a bajar. Cada vez que intentaban protegerlo, la formación se quebraba. Un joven mexicano, con la cara tiznada, pudo haber salido a capturarlo. No lo hizo. Sabía lo que valía quedarse. Su mundo era ese metro de piedra húmeda, esa esquina de muro donde su hombro ya había dejado marca. Solo cuando la tela azul se quedó en el suelo, pegada a la arcilla, se permitió una media sonrisa que nadie vio. En la planicie, lejos, un caballo sin jinete cruzó el cuadro con la silla torcida. El animal respiraba fuerte, y el vapor de su hocico se mezcló con el humo de la tarde como si saliera de una locomotora detenida. El rumor de que sería cosa de una hora había llegado al lado mexicano como una bofetada. Lo devolvieron hecho puños. El primer puño fue el terreno, el segundo, la puntería, el tercero, la paciencia. Francia descubrió que la suma de esas piedras hacía una muralla invisible. Los que venían de revista, que eran portada y reportaje, se dieron de frente con un pueblo sin prensa, pero con memoria. Y la memoria pesa más que el papel. Pesa en el brazo que no baja el fusil cuando pica el hombro. Pesa en el ojo
que espera la distancia correcta, pesa en el pie que no pisa afuera del parapeto. Por eso, al caer la tarde, cuando el cielo se quiso morado, no hubo canto de victoria todavía. Hubo silencios que sabían que lo peor, en guerras, es cantar antes. En un momento, entre descargas, alguien intentó hablar de tregua. No hubo respuesta. La única conversación aceptada era el intercambio de tiros y silencios. Un trompetero mexicano sopló una señal corta, apenas un ladrido de metal. Parecía decir, sigan igual. La lluvia bajó de intensidad, como si se cansara de mojar a quienes no se cansaban de pelear. Se escucharon entonces fibras de voz humana. Una maldición, un rezongo, un nombre que cruzaba del parapeto a la zanja. El eco devolvía las palabras envueltas en humo. Los franceses, sin conseguir que el terreno se rindiera, empezaron a pensar en retiradas ordenadas. Era una catástrofe para su orgullo. Cada paso hacia atrás dolía más que una bala. Pero el cerro no entregó un pasillo fácil. Obligó a que cada repliegue fuera torpe, lleno de resbalones y miradas hacia arriba, esperando el tiro que no perdona la nuca. No hubo saña. No hubo persecución ciega. Hubo firmeza. Cuando vieron la retirada, los mexicanos no convirtieron la victoria en venganza. Sostuvieron, cuidaron la altura, preparados para un último giro de rabia del adversario. Contuvieron a los que querían bajar a cobrar cuentas. Arriba, arriba, dijeron con voz de yunque. Una mujer, con trenza pegada a la espalda por la lluvia, repartió pedazos de tortilla fría. Al masticarla, supo a ceniza y a triunfo a medio camino. Un niño se durmió con la cabeza sobre un saco de frijol. A su alrededor, las botas dejaron de moverse por un instante. Abajo, los franceses juntaron a sus heridos en camillas improvisadas. Un médico con manos finas cortó una manga y descubrió un antebrazo fuerte con una medallita de San Miguel. Por un segundo, cruzó una mirada con un mexicano arriba. No había odio. Había respeto ganado. Antes de que alguien se hiciera ilusiones de paz inmediata, un escuadrón intentó una última locura. Ganar con coraje lo que el reloj les negó. Se lanzó en diagonal, buscando hueco. El terreno les jugó en contra una vez más. Una zanja invisible, una piedra suelta, una raíz traicionera. Los mexicanos, con la calma que da la costumbre de mirar donde se pisa, ajustaron posiciones sin espectáculo. 3 disparos bien colocados desarticularon la punta. Los demás, como si una cuerda se cortara de pronto, se esparcieron. El intento murió en el eco. La tarde, que ya era borde de noche, se aferró a todo, al barro, a los fusiles, a las voces. Francia se quedó mirando el cerro con los ojos de quien por fin entiende que no se entra a cualquier casa sin tocar. Y que aquí, tocar no es suficiente, hay que merecerlo. La noticia de que la hora se volvió 6 empezó a recorrer las filas mexicanas sin sonido. Eran miradas, eran manos que se apoyaban en hombros, eran espaldas que por fin se dejaban caer un segundo contra la pared. Era un alivio que no se permitía sonrisa amplia todavía. Un hombre se quitó el sombrero, lo sacudió y el agua cayó en un hilo que brilló apenas. Otro abrió la camisa y dejó que el aire frío le secara el pecho. Nadie presumió. Nadie se golpeó el pecho frente a los caídos. Los caídos recibieron, de reojo, promesa de memoria. Abajo, los oficiales franceses escribieron informes con letra apretada y manos temblorosas. Tacharon adjetivos, buscaron excusas en el lodo, en la lluvia, en lo que fuera. No se atrevieron a escribir la frase exacta, subestimamos, porque esa palabra pesa más que la humedad. Los campamentos se prepararon para la noche. Las fogatas mexicanas eran apenas brasas, por prudencia. Una olla con café aguado pasó de mano en mano.
El líquido caliente alivió gargantas ásperas. Dejó un sabor a tierra que pareció sagrado. Un sargento contó, en voz de hilo, cuántos habían quedado, cuántos seguían. En la lista no había héroes ni mártires. Había compañeros. Se arreglaron botas con soguilla. Se secaron mechas. Se rezó sin ruido. Alguien se durmió sentado, con el fusil entre las piernas, como si abrazara a un hijo. En la distancia, el murmullo francés era otro. El de la vergüenza cuidada. El de la disciplina trabajando para maquillar la derrota. Los caballos resoplaron. Los hombres callaron. El cerro, testigo, respiró con ellos. El reloj ya no importaba. El día había sido una lección escrita en pólvora. No faltará quien diga que fue suerte, que el cielo ayudó. El cielo no se inclina así porque sí. Se inclina por los que no retroceden. La lluvia no decide batallas. Las deciden manos firmes y ojos que saben dónde mirar. La colina no tiene preferidos. Se deja querer por quien la conoce de antes. Francia prometió 1 hora y encontró 6 horas de pared humana, de zanja con nombre, de cañón terco. Encontró un país que le enseñó que los aniversarios no se regalan, se ganan, y que las fechas que luego se pronuncian en voz alta nacen de respiraciones cortas y sostenidas, de decisiones pequeñas y precisas. Al día siguiente, el sol mostró sin pudor las marcas, madera astillada, tierra cavada por balas, sangre seca que dibujaba líneas. Nadie limpió deprisa. Las cicatrices tenían que verse, para que a nadie se le olvide lo que cuesta. Y para que a nadie se le olvide qué pasa cuando la soberbia toca la puerta equivocada. En esas horas largas, el francés que se creía invencible aprendió a escuchar otro idioma. El del plomo que suena igual en cualquier lengua. El del silencio que no pide permiso. El de la paciencia que ni trueno ni tambor pueden apurar. Los nombres propios se juntaron con los anónimos, y todos levantaron una barda de tiempo. Sacapoaxtlas, guardias de Puebla, artilleros viejos, niños correteando agua, mujeres con trenzas firmes. Cada uno aportó un ladrillo. Los ladrillos se pegan con voluntad. Esa mezcla no se viene abajo con la primera lluvia. Y cuando el invasor por fin entendió, ya era tarde. Se llevaba menos hombres, menos orgullo, y un recuerdo clavado que le haría pensar 2 veces antes de prometer relojes en tierra ajena. La noche trajo historias que se cuentan bajito, cómo un caballo se quedó junto a su dueño hasta que dejaron de disparar, cómo un tambor que había tocado procesiones en pueblo chico sonó igual para llevar munición, cómo una vela, cuidada bajo un sombrero, alumbró una cura apurada. El humo, que había quemado ojos, ahora se enroscó en las fogatas pequeñas como un gato cansado. Las manos temblorosas sostuvieron tazas. Un hombre recordó el sonido que hizo un botón al caer al piso de piedra, ese tintineo insignificante que se le quedaría por años. Frases cortas recorrieron el campamento. Aguantamos. No pasaron. Mañana, lo mismo si vuelven. Cada palabra, piedra. Cada silencio, mortero. La ciudad a lo lejos respiraba más tranquila, aunque aún no lo supiera del todo. La niebla de la mañana siguiente era suave, como si quisiera disimular lo que había pasado. Pero las huellas no se cubren con ternuras del clima. Las marcas en el adobe, las astillas en la puerta, el cañón con el metal todavía caliente cuando le daba el sol, todo hablaba. Los hombres se miraron las manos, negras de pólvora, hinchadas de apretar. Encontraron bajo las uñas tierra y orgullo. Se lavaron sin prisa, cuidando los dedos, como músicos que conocen su instrumento. Nadie habló de hazañas. Se habló de cuántas balas quedaban, de qué troneras había que fortalecer, de cuál zanja necesitaba otra tabla. Abajo, el enemigo acomodó sus tiendas con más humildad. Ya no hubo risas, hubo órdenes más bajas,
ojos que ya no subestimaban sombras en la colina. Sabían ahora con quién se habían metido. Desde lejos, se empezó a escuchar rumor de cartas que viajarían a Europa contándolo todo al revés. Pero lo que se queda no está en el papel. Está en los hombros que a pesar del golpe se enderezaron. Está en los labios partidos por el frío y el humo que igual sonríen apenas. Está en el niño que de grande diría: ese día mi madre me llevó agua por entre las balas. Está en el viejo que tocaría el cañón como quien saluda a un amigo. Está en el barro que tardó días en secar, como si el cerro quisiera recordar a cada paso que ahí se aprendió una lección. Francia, que prometió una hora, se llevó 6 de vergüenza y respeto. México, que no prometió nada, entregó lo que siempre entrega cuando lo buscan por la fuerza: firmeza. No fue un milagro ni un capricho del destino. Fue un oficio. Oficio de esperar. Oficio de disparar solo cuando sirve. Oficio de sostener una zanja como se sostiene un apellido. Oficio de respirar parejo cuando el miedo quiere cortar el aire. Eso no se aprende en una tarde. Se hereda. Y ese día, en Puebla, los que no salieron en retrato heredaron a los que vendrían una manera de plantarse. Por eso, cada vez que alguien promete horas en México, hay una risa de lado. No porque nos falte respeto por el reloj, sino porque sabemos cómo hacerlo olvidar. La colina, los muros, la madera quemada, las piedras que guardan el eco, son ahora parte de esa herencia. Hablan en voz baja. Dicen: cuando vengan, esperen. Cuando se rían, apunten. Cuando prometan, resistan. La historia grande tendrá sus nombres de generales y sus cartas. Aquí quedarán los dedos que apretaron gatillos viejos. Quedarán los ojos que supieron cuándo y cómo. Quedará el olor a pólvora mezclado con lluvia como perfume de dignidad. Quedará el lodo como firma. Quedará también el rumor de un tambor viejo que marcó pasos sin hacer gala, de un clarín que no se quebró cuando la voz humana dudó, de una bandera apretada hasta arrancar sangre de la palma. Quedará el peso del fusil en el hombro, memoria física que vuelve en las noches como recordatorio y como orgullo. Y en cada aniversario, sin gritar, alguien volverá a subir esa colina con los ojos. Verá el reloj de cadena caer en barro. Verá al francés mirar arriba con respeto obligado. Y entenderá que aquí el tiempo se cobra de otra forma. A veces, la victoria es una suma de negaciones. No correr, no disparar de más, no caer en provocaciones, no dejar la posición. El no, dicho a tiempo, se vuelve un sí gigante. Sí a quedarse, sí a sostener, sí a ser pared. Ese sí llenó la tarde. Los que bajaron vivos llevaron en la piel las marcas de esa afirmación. Un moretón redondo en el hombro donde golpea la culata. Una quemadura pequeña donde la chispa encontró carne. Un rayón de piedra en la rodilla de subir y bajar la misma escalera corta 1000 veces. Cada marca, lección. El invasor, en cambio, llevó marcas que duelen de otra manera. Pedazos de orgullo mordidos por la realidad. La certeza de que su uniforme bonito no compra terreno. La sensación amarga del que tenía una frase para el brindis y se la tuvo que tragar con agua sucia. Cuando la noche cerró por completo, el cielo mostró estrellas sin pudor. No eran fuegos de celebración, eran testigos viejos. Miraron la colina, la planicie, las tiendas, los caballos, los hombres dormidos a ratos con la boca abierta. Miraron también la bandera que no se bajó. En algún punto, un perro ladró como si espantara recuerdos malos. Un niño, soñando, repitió una señal de clarín con los labios. Un hombre se despertó con el corazón acelerado y luego sonrió cuando encontró el peso tibio de su fusil cerca. La seguridad no estaba en paredes altas, estaba en esa familiaridad con el arma, con el compañero, con la piedra. La risa del primer día no volvió.
Donde hubo burla, ahora hubo cálculo. Donde hubo desprecio, ahora hubo cuidado. Donde hubo prisa, ahora hubo pausa. Esa transformación, con sangre de por medio, es el respeto verdadero. La mañana, seca al fin, dejó ver la ciudad más allá con su ritmo normal volviendo. Un vendedor de pan volvió a gritar bajo, como si temiera despertar al cerro. Una campana tocó no para misa de victoria, sino para que el día empiece. El mundo siguió, pero distinto. Los que estuvieron arriba bajaron a ratos por agua o por recado. Al pasar junto a los adobes marcados, pasaron la mano por las cicatrices de la pared, gesto de cariño que caló hondo. Algunos niños les tocaron las botas con respeto nuevo. La plaza, que iba a ser café de conquista, siguió siendo plaza de mercado. Francia recogió sus cosas con más silencio que la víspera. La promesa de una hora estaba enterrada en barro mexicano. Y aunque sus oficiales escribieran palabras elegantes, sabían que su reloj, ese día, lo manejó otro. No hay humillación más grande para la soberbia que descubrir que el otro no solo aguanta, sino que lo hace con elegancia ruda. Los mexicanos de los fuertes no eran estatua, eran carne que tiembla y decide. La decisión es la forma más alta de respeto a uno mismo. Por eso el recuerdo no se contamina con crueldades. Nadie presume cabezas, nadie cuenta trofeos. Se habla de sostener, se habla de no soltar, se habla de cobrar cada metro con el precio justo del que sabe lo que vale su casa. No hay risa en eso, hay firmeza. Y cuando alguien, en esas tierras, escuche de nuevo fanfarronadas con acento forastero, la colina responderá antes que cualquier boca, porque las piedras, cuando aprenden, enseñan, y los muros, cuando resisten, aconsejan a los que vienen. Hay quienes necesitan ver para creer. Ese día, vieron que el machete no es adorno, que la cartuchera cosida en casa sirve, que el sombrero no oculta cobardías, sino paciencia. Vieron que el cura con sotana puede repartir cartuchos, que el niño con jarro puede mover una línea. Vieron que un cañón viejo dispara si lo tratas con cariño y rabia justa. Vieron que el barro no se traga a quien lo conoce. Vieron que el reloj puede ser enemigo si lo presumes y aliado si lo ignoras. Vieron que la geografía tiene memoria y toma partido por quien la ha pisado con respeto. Y los que vieron, cuentan, no con fanfarria, sino con exactitud. Aquí dijeron 1 hora, aquí pagaron 6, aquí aprendieron, a punta de humo, que en México no se entra por decreto ni por calendario. Si algún día alguien pregunta dónde estuvo el milagro, la respuesta será, en los detalles. En la cuerda que amarró el cañón para que no rebotara, en la trenza que no se soltó aunque la lluvia la pesara, en el pedazo de cuero que hizo de parche, en la tortilla fría que fue fuerza. Milagro fue un sargento diciendo, espera, cuando todo empujaba a tirar deprisa. Milagro fue el que puso el hombro para que el amigo apuntara mejor. Milagro fue el que vio la cara del enemigo y esperó medio segundo para que el tiro valiera. Milagro fue la humildad para no bajar a perseguir, para no convertir victoria en emboscada ciega. Esos milagros no bajan del cielo, suben de la tierra. Por eso pesan, por eso duran, por eso, cuando el viento cuenta la historia, la cuenta con respeto. Quedó, después, una frase que se dice con media sonrisa y los dientes apretados. Francia prometió 1 hora. Y la respuesta, que no necesita altavoz. México le dio 6 de fuego y humo. No es bravata, es memoria. Y la memoria, cuando es honesta, se vuelve advertencia. Que la escuchen los que lleguen con trompetas limpias y botas brillantes. Que la escuchen los que crean que los adobes son de azúcar. Que la escuchen los que piensen que la lluvia es su aliada siempre. Que la escuchen y decidan si quieren pagar el precio.
Porque aquí, cada metro tiene factura. Y esa factura no se imprime en París. Se graba en piedra, se seca en barro, se canta en voz baja, se hereda sin tinta. A quien venga con prisa, se le acaba el tiempo en la colina. A quien venga con burla, se le seca la risa en la garganta. En la memoria de los que estuvieron, el sonido del día no fue solo el de los tiros. Fue el de las botas sacándose del lodo, el de las voces conteniendo a quien quería bajar, el del tambor marcando respiraciones, el del agua en jarros dando vueltas como si fueran balas de vida. Fue también el silencio después de un impacto cerca, ese vacío de sonido que te dice que sigues vivo y que hay que cargar de nuevo. Fue el suspiro cuando el enemigo empezó a bajar. Fue el crujido de madera vieja que se negó a romperse. Fue el trazo de una medalla chocando con dientes. Esos sonidos, juntos, componen un himno que no necesita partitura. Se reconocen a kilómetros cuando hace falta. Se tocan en el pecho cuando hay que recordar. Y al que se le olvida, la colina se lo canta de nuevo. Los franceses, al marcharse, voltearon una vez más. No hubo odio en ese último mirar. Hubo reconocimiento tardío. Hubo entendimiento de que no perdieron contra fantasmas ni contra el clima. Perdieron contra hombres que decidieron, y contra una tierra que premia esa decisión. En sus botas, el barro seco se volvió polvo de una lección que tal vez contarían bajito después, en alguna mesa, lejos. Dirían que no eran salvajes, eran exactos, que no eran improvisados, eran conocedores, que no eran indisciplinados, eran dueños del ritmo verdadero. Alguien les creería, alguien no. No importa. Importa que aquí quedó claro, y que el cerro, si algún día vuelve a oír promesas de relojes, sonreirá con esa sonrisa áspera de piedra que sabe esperar. Desde entonces, cada vez que la lluvia toca esas piedras, lava un poco más las mentiras y deja brillante la verdad. La verdad no se esconde. Francia prometió 1 hora. México le cobró 6, y no con discursos, con humo y plomo, con barro y dientes apretados. La plaza, donde pretendían brindar rápido, siguió su ritmo con vendedores y risas que saben de esfuerzo, no de desfiles ajenos. Las campanas repican cada tanto, no para que el invasor las escuche, sino para recordar a los de adentro, porque la memoria es para los que se quedan. Y si alguna vez alguien pregunta, ¿cuánto cuesta entrar aquí?, hay respuesta hecha piedra. Cuesta más de lo que traen. Cuesta más de 1 hora. Cuesta respeto. Cuesta entender que en México nadie entra gratis. Suscríbete